Karena ini salah satu komentar di YouTube Dakwatul Bugis, makkeda magiro nariasengnge Akorangnge Akorang. Kenapa Al-Quran itu namanya Al-Quran? Baik. Mamulanna, iyaro Al-Quran itu bahasa Arab. Dalam pengertian bahasa, diasengnge Al-Quran, Al-Quran maknanya adalah ad-dammu wal jam'u. Jadi, yadummu wa yajma'u, yaitu mengumpulkan. Nasaba iyaro Akorangnge natampu'i surah-surah atau ayat-ayat, kemudian dikumpulkan dalam satu mushaf. Kumpulkan dalam satu mushaf, nariasenni Quran. Ya, Quran. Qara'a artinya membaca. Iyaro to mabbacae napaddeppungengngi kata demi kata, kalimat demi kalimat, ya, membaca. Ya, jadi itu, ya. Itu penjelasannya dari sisi bahasa. Nekia magi nariasengngi, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala masengngi Akorangnge Akorang. Ya, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan." Kaki paturungngi Akorangnge rigo engkana mabbahasa Arab. Banyak dalam Al-Quran menyebutkan kata-kata Al-Quran. Nekia mega asenna maddupa-rupangngi asenna Akorangnge, tennami bawang Al-Quran. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.